Dee lar ci lɔcdä tɛth gua̱thnikun diaal te yɛn thi̱n, yɛn ila guur kä yɛn ila liŋ. La kɔn diaal. Yɛn ji̱ ram tekɛ front line, ci tekɛ front line, ci kɛ telephone du, thil i̱ telephone du. Tekɛn kɛ plan kɛl mi ci kɛn rial kɛ thaak mɛ. Kɛ ci kɛn ŋa̱c ɔ nɛnɛ, ci kɛn guic ko̱r bɔɔk kɛ. La wä kä bär, mi ŋäc kɛn bi ko̱r mi ben kä bä kä tiam. La kɛn a ɣöök man dɔŋ kiɛ ram mi ci dɔŋ ɛlɔ̱ŋ. A gua̱n di̱t kiɛ man di̱t. But most of the time la kɛn ŋa la ɣöök ni man di̱t. La gua̱a̱ juɔc kɛ kɛ la kɛn man di̱t mi ci dɔŋ ɛlɔ̱ŋ mi tek run 30 kiɛ 40. A kɛn kɛ 30 kiɛ 40 wä nhiam la kɛn a beny piny. Mi cɛ näk man di̱t ɛmɔ mi ci dɔŋ. La ko̱r ɛmɔ la ya thukɛ. Nɛ mɔ mi la kɛn a lɛt kɛ jɛ. Go̱rɛ jɛ gua̱a̱ wä nɛnɛ banɛ jɛ ɣɔn. Ɛn do̱r cikɛ nyiŋ kɛ lo la kɛn mi cɛ nɔm la kɛn a lɛt mi ŋäc kɛn ɛ ko̱r mi ci cop kɛ rɛy tɛɛkädiɛn. La kɛn man di̱t ɛlɔ̱ŋ mi ci dɔŋ mi ci thia̱k ɛ lia̱a̱ mi ci dɔŋ pa̱ny ni kɛ dɔŋ ɛ dɔŋ. La kɛn a beny piny. Ŋäc kɔn ɛ thilɛ kɛ culture an wän. Ci kɔn cieŋ näk, ci kɔn gat näk. Mi ci guic ɛn ɣöö nɛnɛ cia ram mi ci dɔŋ ɛlɔ̱ŋ cia jek mi tek run cia tɔ̱tɔ̱. Guɔ̱dɛ ni jɛ. Cua jɛ nyɔt. So kapɛ ni jɛ mi tëëk ram dee tëëk wa dee tɔw thin a tɔw kɛn thin a ca nyɔt. So that's the jɛn plan tekɛn thin kɛ jɛn a go̱o̱r kɛn bi kɛn lat mi ci kɛn guic ci ko̱r kɛ tiam. Kɛn bi kɛn a wä ram mi ci dɔŋ ɛlɔ̱ŋ. Ko̱nɔ kɛ kui̱ kɔn gua̱a̱ dɔ̱ŋ bi kɔn dee ma yɔr kɛ jɛ kɛ kui̱ kɔn gua̱a̱ dɔ̱ŋ bi kɛn kɛc kɛ jɛ mɔ. Ci ma kɔn kɛ wä liŋ kɛ wi̱c di̱t i̱ yɔ. La mi tëë mi cä lar nɔnɔ mi ca wa liŋ kɛ wi̱c di̱t. Cuɛ wa thiec nɛnɛ ŋuc lar ɔ kɛ ŋuc nɔmɔ lar kɛ jɛ mɔ. Kɛ tëëk ruany di̱t rɔ̱ŋ kɛ cakɛ dee lat kä social media kɛ ti dee lat kä social media. Kɛ ɣöö nɔnɔ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ. Ɛn ram mɛ bi wä gua̱a̱th mɔni mɔ. A ɣɔnɔ kɛ ɣöö nɛnɛ mi tëëk mi ciɛ nɔ mi cɛ nɛn. Ɛ ci kɛn ɛ la lät. Cua jɛ nyɔɔt ram di̱t ɛmɔ. Ɛ jɛn plan ci kɛn la lät kɛ ɣöö bi kɛn ɛ ba̱ny, bi kɛn ram, bi na kɛn a ba̱ny man di̱t mi ci dɔŋ ɛlɔ̱ŋ. Mi dɔ̱ŋ dee kɛ kulɛ luäk kɛ ɣöö nɛn dee kɛ kulɛ kɛn kä min tekɛ thi̱n. So ɣɔn jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ bia tit. Ka wä ji̱thdun kɛ duacɛ gan manɛ kɔn kä kɛn diaal. Kɔn nɛmɛ thilɛ kä plandan. But ba ram mi ci dɔŋ ɛlɔ̱ŋ ɛ bɛ ni ɣän ruac cɛ luäŋ ɛ gua̱a̱ ɛ jɛn bi kɛn ɛ ba̱ny piny. Ko̱di lɛri ciɛ tueth kiɛ lɛri ciɛ leni nath. So mi cia ram mi ci dɔŋ ɛnɔ mi tekɛ run te cia näk. La tekɛn kɛ chance ɛlɔ̱ŋ bikɛ tekɛ probability kɔ dee kɛn rɔ̱diɛn jɛ gua̱th puɔ̱nydun. Nɛmɛ dɔ̱ŋ plan mi dee kɛn lɛl. Min dɔ̱ŋ dee kam yɛ la lɛr ɣöö nɛnɛ. A thilɛ ram kɛl. A thilɛ ram kɛl. Kä yɛ. Mi wä gua̱a̱k ko̱r la wee kuäŋni kuak. Kuak ɛ rɔ̱ kä doth. Thil mi go̱o̱r kɔn ɛ kuak. A thilɛ ram kɛl mi jiɛn la wä nɛn wee go̱o̱r kuak. Jɛn gua̱a̱k la ya thuɔk thi̱n i̱ ben nɛy ti ŋuan dee ci li̱w cɛ ŋɛ kuak kuak. Kɔn ci kɔn go̱o̱r kuak, ci kɔn tɛɛr ko̱r nɛnɛ wä kɔn go̱o̱r kuak kɔn. Ko̱r mi ci lo̱k ŋu bi go̱o̱r, ŋu go̱o̱r kuak ran kɛ jɛ mɔ. Kä ji̱n ci lo̱k ni puɔ̱ny ran. Kuak ran bi go̱o̱r lɛl kä tim ci lo̱k ni jɛ. So gua̱thnikun diaal te thi̱n mi ci gaak te mi ci lo̱k ɛlɔ̱ŋ. Ɣɔn ni jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ bi action mɔ bi naŋ. Cu ɣɔn ni jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ bu naŋ ni kuak kɛ, kuak thil mi lɛl kɔn kɛ, wä kɔn kɛ kuakiɛn. Ɛ ben kuak di ci kɛn ka lak zaadu, kuak di wi̱i̱ yɛn kɛ lɛli. Ni ɣöö bi bän tɔc kɛ kuak ram mi nyiey yɛn dee, yɛn ci dee fil lam mi jiɛk. A thilɛ kuak di go̱o̱r kɔn naŋ kɔn kɛ. Dunan mɛ ci duŋ kuak ni tɛ̈r kɛ mɔ. A wän ji̱n la wä nɛnɛ kɛn ni action guic bi naŋ ɔ thilɛ kuak ti go̱o̱r kɔn kɛ. Gua̱thnikun diaal ti yɛn thi̱n. Bi yɛn wä bia ri̱ŋ kɛ kuak, bia ri̱ŋ kɛ det, bia ri̱ŋ kɛ ŋun mi ni a rɛ gal so ŋu bä lot ɔ. Dee ko̱r tɛ̈r kɛ la wa go̱o̱r kuak ŋu la ŋu go̱o̱r kuak kɛ jɛ mɔ. So ruac mɛ a wä ji̱thdun ɛ gua̱a̱ yɛn i̱ diaal te kä Gambɛl, yɛn i̱ diaal te gua̱thnikun diaal te yɛn thi̱n mi tɛr yɛn ko̱r ga̱a̱c yɛn kuak palɛ kɛ. Kuak palɛ kɛ. Nɛy ti ŋuan ɛ ci li̱w ɔmɔ, nɛy ti cop 3, nɛy ti cop 6 nak kɛ kɛ kui̱ kuakni. Tha̱a̱ŋ kɛn kuak nak kɛ la kap kɛn ma täpɛ ni nath. Kap kɛn ɣa̱l ni nath. Wä yɛn kɛ, wä yɛn kɛ kuak. Kuak wä yɛn kɛ lɛl dee. Kä ji̱n wä ni ji̱n la wä nɛn a wuc ni dhualu. Ŋu näŋ yɛn kuak nath kɛ jɛ mɔ. So mi ca jek cuath ɛ kɛl kɛn kuak. Ŋu mi la kɛn wä bi kɛn kɛ cop kɛ cuɛth kɛn kɛ thil kuak ti naŋ kɛn kɛ. Cɛ thiam ɛn kap kɛn kuakun. Wanɛ jɛ ko nɛnɛ bia car wunɛ ko ti̱ti̱ kɛn diaal kɛn muc na rik. Ko mi wunɛ ji̱n la bi ko̱r wä kɛ ji̱ biɛ päl. Bu lan mi dɔŋ jɛn la te lia̱a̱ mi di̱t thi̱n kɛ jɛ mɔ. A thilɛ kuak ti nööŋkɛ ji̱ ram mi nööŋ kuak ɣɔn ri nɛ di̱t ti nɔŋ te kam ni nak kiɛ nɛ di bi jal kɛ nak kɛl ɣöö ram a duackɛ mi te kuak ti jäl kɛ jɛ. Kɔn nɛmɛ ci yɛn plan jäl kɛ kɔn kä ci yɛn a go̱r kɔn. So jɛn a bi te thi̱n nɔmɔ. Jɛn ɣɔn ɛnɛ yɛn nɛ diaal gɔ̱r kɛ social media ni kuɛ run ni luäk ɛn ɣöö bi na jiɛn ci na bi jiɛn thil ram ŋäc kɔn. Kɔn thil ma thil guaw na thin nɔ kɔn mal go̱r kɔn mal. Cäŋ ci kɛn ben bä go̱r kɔn mal. Ok, liŋɛ kɛ wi̱c di̱t nɔnɔ. A jɛn mal go̱r kɔn mɔ. Thil kur mi go̱r kɔn. Thil guam mi wä na thin bä. Ci na wä kɔriɛn. Thil kɔriɛn wä na thin go̱r kɔn mal cäŋ ci kɛ ben thil riɛk. Ku wä liŋ ci liŋ jɛ mɔ duɔp ca lat kɛ jɛ mɔ bi wä liŋ la jɛn. Ɛ wä ŋu luɔt ɛmɛ. So ɣɔn jɛ kɔ ben bi wi̱dun bɛ te cuŋkä. Cua ŋɔak gɔr tëë gua̱w wä na thi̱n kɛ ŋu thil gua̱w wä na thi̱n. Ci na jiɛn thil gua̱m wä na thi̱n. Ji̱ ram la jɔ piath ɣän ɛn tëë gua̱w wä na thi̱n ɛ kac ɛnɔ. Thil gua̱m wä na thi̱n Nuɛɛri ci kɛn ko̱r go̱r. We need peace, go̱r nɛy ni mal. Jɛn mal go̱r kɔn kɔn diaal thil ko̱r go̱r kɔn. Ok. Ku wä liŋ ki ku wä thieŋ kɛn da̱ny tɔ̱tɔ̱ kɛn gua̱th tɔ̱tɔ̱, gua̱th tɔ̱tɔ̱ ɣööŋ baŋ te päl baŋ ɔ thieŋ kɛ la ji̱n jɛn ɔ ci kɔn ko̱r go̱r, go̱r kɔn mal. Bi ku thieŋ la ji̱n bia tekɛ mal. Cua ŋuak gɔr i̱ jam ti gua̱th wä kɔn thi̱n. Bä ben ki yɛ nyɔk mɛ yɛ lɔŋ yɔk yɛ break ca jɛk. Kɛ information kɔŋ ni guic rɔ bikɛ rɔ liɛŋ liɛŋ. Bye.